Läks käima. Ei, ole jama. Ei, ta lõikab ära pärast selle. Ja see lõikab. Päris pidi lõikama. Oota. No, kui sa tahad, pane kinni. Mäletan, kui stord kukkus käegu läbi õhtu kuldse meie õnneraad. Ütlesid, et sa mu kaunis unena. Jätkame teise saateblokiga. Mina juhatan sisse, vaid lõpetan ära Kreeka teemat sellega, et jah, meil märtsi viimastel päevadel oli siis ka veel jälle suurem maavärin, mitte suurem, aga keskmisest suurem 5,7 Peloponnesosel, paarsada kilomeetrit Ateenast. Kreekas siis me nimetame või määratleme maa- ja hingevärinaid Peloponnesostest. 5 Peloponnesost, 2 Peloponnesost, noh. Ja. Või nagu Gunnar Aarma ütles, et inimese elu koosneb hingetõmmetest, mitte aastatest ja päevadest. Ja. 5,7 hingetõmmet. Vabamüürlase mõtteviis, aga ega ta väga mööda ei pandki sellega, eks ole. Et palju sul neid hingetõmpeid siis on? Ikka järele jääb, jah. Ja siis nüüd 16 aprill ehk üsna kohe on Kreekas mandril olümpias süüdatakse piduliku tseremooniaga olümpiatõli, mis siis lõpuks peaks jõudma läbi kõikide mandrite Pariisi. See on päris hull. Spordiuudis. See on päris hull selles mõttes, et kuidas siin kulutuli levib. Panevad siint ühest otsast mingisse viigimarja põõsad põlema ja see kulutuli levib saare teise otsa. Kus juures ma alles hiljuti kuulsin, et Eesti kohal oli jõudnud Sahara liivatorm või midagi selle taolist. Ja selleks, kus juures siit meid üsna õnnelikult mööda. Ateenast ta küll... Kukkus maha vahepeal. Tegi vahepeal teatuse ja siis nagu Kreeka jäi puutumata ehk otse lendu meil ei ole küll, aga Kreekast pani edasi Eestisse. Ma arvan, et meedia oleks väga õnnelikult, kui see oleks läinud Moskva peale. Jah, ma mõistan. Ma pean tunnistama, ega ma ise ka väga ei oleks kurvastanud selle üle, kui oleks see stsenaarium läinud käiku. Ja enne kui nüüd minna Eesti uudist juurde, põikaks korra veel Ameerikasse. Väga oodatud ja suurepärane uudis. West Side Story. Jaa, et USA president kuulutas siis ülestõusmist püha transsooliste nähtavuse päevaks. Väga hea. Kuidas me siiamaani ilma selle? Mina toon siia juurde veel ühe näitega Eestist ja vaata näed. Katoliiklasest president pidi olema. Kas ta on katoliiklane? Väidetavalt, jah. Jaa, no ei saa välista. Igal juhul mina lugesin Eesti uudist jälle ERR-i pealkirja, et võrdõiguslikkuse volinik sai lisatasu võrdõiguslikkuse teema tõstamise eest. Sellest me rääkisime ka eelmises saates. Jaa, aga see on endiselt minust päevakorras. Et mida ta veel võis tõstatada? Et võrdõiguslikkuse volinik tõstatab midagi ja saab sellest raha. Mul ei ole midagi selle vastu, kui inimene sai sellest raha, töötaja peabki saama oma töö eest tasu. Aga lihtsalt see, et see haakub millegi pärast viimase uudisega, mis ma lugesin, et uus koalitsioon Tallinna volikogu või linnavalitsuse koalitsioon kogunes, et arutada linna valitsemist. Mul tekkis küll küsimus, mida nad kuradid veel võiksid arutada näiteks. Et kas nad võiksid arutada, kes järgmisele Eurovisioonile lähevad või milline võiks olla, mis ta on see mingisugune Preili hunt on, vaata hästi kuulus Susann hunt või mis ta on, et mida ta järgmisena võiks postitada või mida võiks veel linnavalitsus või koalitsioon arutada? Ma arvan, et selle uue koalitsiooni pädevuses on arutada kõiki meie elu puudutavaid küsimusi. Isegi hunti. Ära kutsu hunti karja. Küll aga jah, et mis puutus selles võrdõiguslikkuses volinikku, siis mul nõus küll, et ta tõstatas ja võttis midagi esile ja siis julgemad jõudsid seda isegi katsuda natuke nagu kombata. Ehk et
jaa, aga nüüd, kui sa Ameerika puhul vähemalt kui sa mõtled nagu ülestõusmisele, Kristusele, et siis mõtled nagu transsoolistele edaspidi, et see on nagu Ameerika puhul on see nüüd juba nagu mõtled Kristusele, ütled Kristus, aga mõtleme transsooline, jah? Et Ameerikas on see juba tehtud, Tallinnas nagu sa alustasid juba üleminekut teisele teemale, on see meil hakkab ka nüüd kultuuripealinn Tallinnast. Ega siin ei olegi väga pikka teed. Iseenesest, kui me räägime looja kui Jumala kui sellise olemusest, siis ega ta võib olla, kui me räägime, jah, okei. Aga ega ta võib olla see teine ja kolmas, selles mõttes, et ega loojal ei ole ilmtingimata sugu, nii et selles mõttes transsoolised, jah, tõepoolest võivad esindada samamoodi seda sama segmenti kui looja ise. Sallivus. No sallivust igal juhul, jah, noh, sall ilma sallita. Lihtsalt selles mõttes, et ega Jumalal ei ole sugu. Tahtsa meil midagi? Ei, ma ei taha midagi. Nüüd enam ei taha midagi. Ei, ma sellepärast, et Tšerzinski kuulab sind pealt, jah. See on üks skisofreenia tunnus, et kogu aeg on tunne, et keegi vaatab meid. Kuule, kaamera käib. Või keegi kuulab meid. Võime küsida ka muidugi retooriliselt, kui siin Ameerika teema seome Eestiga, et kas laias laastus 25 aasta jooksul on Eesti tahtnud midagi teha teistmoodi kui Ameerikas, et kui me räägime mingitest peamistest ühiskondlikest normidest. No niimoodi see oli küll pelgalt pealgi, ma ei oska küll tuua näidet, aga oma kogemuste põhjal siis natuke seal riigis elanud olles väga erinev ühiskond selles mõttes, kuidas ühiskond üldse üles ehitet on, kuidas nad on alguse saanud, mõlemad ühiskonnad. Jänki ühiskond on välja kasvanud skvotteritest. Ehk siis nendest, kes sisuliselt loata on alguses kaldale mingisuguse urtsiku pannud, hiljem juba keskläände edasi siirdunud, enam-vähem siis kaheraudne põlvedel ja mingisugune muulakari vedamas vankrit, lapsed, naised, kõik seal taga. Need, kes on pidama jäänud, nad ei tunne midagi sellest administratiivsest keskvalitsusest ehk nagu Washingtonist või siis nagu Valgest majast. Nende jaoks on kogu see Kapitoolium ja kõik need senaatorid ja muud muidu õgijad. Ja ta on siiamaani hakkama saanud ilma nende, ta on väga oma maa patrioot. Ta armastab oma maad, aga ta põlgab valdavalt ja sügavalt oma valitsejaid. Meil reeglina on siiski süvenenud see, et no võimalik, et mitte süvenenud, selles, et see hakkab äkki natuke tagasi andma, aga ikkagi, et riigitruudus on enam-vähem nagu patriootlus. Või siis selles mõttes, et valitsuse truudus on riigitruudus ja valitsuse kritiseerimine on nagu justkui ka oma maa reetmine või siis ebapatriootlik. No, praegu ju valitsuskriitilised on isegi need, kes ennem ei olnud ju. Ja kui sa järgmine räägid Kristiina Ehinist, eks ole, siis tema tundis muret lihtsalt väikeste koolide vastu. Ei, ma ei räägi ainult sellest. Eks paremateski peredes võib tülisid tulla ette, et see ei ole nii ühtne leer nagu sa isegi Andrus Ansip ja nii edasi. Jah, ütlesin, et oli Kaja ka. Ei, no ma mõtlesin ennem, kui ma rääkisin Ameerikast lihtsalt nagu sellest, et kõik, mis Ameerika teeb, mingi aja pärast, ega siin meil on ju ka nagu, ma üldse ei ütle, kas õige või vale, ma mõtlen, meil on ju a priori on nagu see, mis Ameerika arvab maailma asjadest, on ka meie nagu mingisugune A ja O, on ju. Näiteks mingis mõttes on ju,
Eesti ühiskond peab olema nagu Ameerika ja siis ka nagu Iisraeli meelne, et meil ei ole nagu ainult valida. Me ei saa nagu Palestiina pool. No posteriori jälle. Kuigi Tallinna Ülikool ja Rein Raud arvavad ilmselt vastupidi, aga. Mina ei tea, mis Rein Raud nüüd arvab, aga kui sa mainisid a priori, siis ma mainin ka posteriori ehk siis kuidas on nagu see praktikas läbi isiklike kogemuste või siis praktika prisma, et ega jah, tõepoolest me oleme läinud küll sama teed mööda, aga ega ma väga palju ei näe ka teisi teid. No, võib ju olla nii, et ühes asjas sa oled näiteks Prantsusmaaga, teises asjas Venemaaga, kolmandas asjas Ameerikaga või Kreeka, Vana-Kreeka või mida iganes, ise mõtlemine ei ole ka nagu. Ei, loomulikult. No see on siuke ühelt poolt väga õige ja õiglane, teiselt poolt muidugi loomulikult see on laveerimine, aga ma olen sulle selles mõttes nõus, et me ei pea kõik järgi nagu proovima omal nahal. Lihtsalt vaata, sa räägid ikka nendest transsoolistest ja no, see tuli jutu jätkuks sellega seoses, jah. No ja, et ma ei tea, selle kohta ma ei oska arvata, kas peab kõike järgi tegema, aga selle Ameerika transsooliste 31. märtsi päevaga, mis seotakse nagu Kristuse ülestõusmisega, lihtsalt kuidagi tuli kohe meelde see Tallinna uus koalitsioon, mida vist veel ei ole, aga ei, no ta arutavad praegu. Hakkasin mõtlema, et nii nagu Tartu on praegu kultuuripealinn, siis edaspidi on ilmselt Tallinn kultuuripealinn ja meil sellised torredaid üritusi. Transpealinn, miks mitte. Kui Tartu ei suuda seda nagu ühe aastaga ära teha, siis me aitame. Siis Tallinnal on see võimalus nagu. No mis me enam aitame, me oleme kaugel, me ei saa teha. Aga hoiame ennast tagasi, muidu meil võib tulla halba tagasiside. Ei, me ei taha seda. Eesti uudised ühesõnaga ongi see sama Tallinna võim on ju, mille kohta mina ei tahtnud midagi öelda. Ei, mina ka ei tahtnud midagi öelda. Ma ei tahtnud üldse midagi öelda. Ma olen siia sattunud kogemata. Selle kohta nii huvitavaid, ma ei ole pealkirjadest väga palju spordipealkirjadest kaugemale jõudnud, aga. Mina ka mitte, ma kunagi vaata spordiuudisid pealkirjast kaugemale. Et ma lihtsalt Aktuaalsest Kaamerast üks päev vaatasin, et see vist on nagu ainult mingi teelatehnik, et kuidas see uus koalitsioon, kus siin see on nagu vist sotsid, Eesti 200, Reformierakond. Ja siis Isamaa vist. Kuidas nad, et see on nagu teelatehnik, kuidas nad asjad omavahel kokkuleppe, juba nagu arutati seal mingeid asju, kuidas linna juhtida. No, võiks alustada sellest. Samas vist ei olnud ka nagu 100% kindel, et see tehniliselt üldse nagu seal on mingi häälte küsimus. Võimalik on juhtida seda linna, eks ole. Ja, aga mulle hommikul helistati linnavalitsusest. Pagari täna. Pagari täna. Öeldi, et tegelikult küsimus on ju selles, et kokkuleppimine ei ole probleem, sest selleks on vaja lihtsalt Keskerakonnast keegi nagu ära rääkida või midagi sellist, et aga Keskerakonnal ei ole ju mitte kunagi ajaloos mingit aatelist aspekti olnud, selles mõttes see on nagu äriühing on, et siis ei ole probleem. No jah. Nii nagu Igor Gräzin, kuigi tegemist ei ole vist tali vahepeal üldse kuskil mujal, aga nüüd oleks kaalus Reformierakonnaga liitumist. Ta on vahepeal endale pastori paberit vist teinud või mingi vaimuliku seisu saangi. Ei no ma mõtlen selliste inimeste puhul lihtsalt ta on avatud kõigile pakkumistele. Ja teine sama isik, sama transistorid. Et siis EKRE oli vist vabanenud Urmas Espenbergist, kelle häält on ka võib-olla vahepeal vaja, ta on see aknaalune nii-öelda praegu. Vist oli niimoodi, et ta hääletas Keskerakonna vastu või vist Kõlvarti vastu, nagu ta ise mainis, et lihtsalt kasutada ajaloolist võimalust seda teha. Sellest piisas. Okei, aga no jah, et lihtsalt, et siis ilmselt ikkagi ongi see ju koalitsioon ainult teelatehniki selles mõttes, et kui on vaja. Aga see ongi ainult tehnika. Seal võib-olla teatud hääletuste puhul on veel mõningaid Keskerakonna liikmeid vaja ära rääkida. Mis summadest käib üldse jutt? Sina kui nagu insider võiksid valgustada? Noh, minu ajal käis see kõik kilekotiga, eks ole, koptada aknale. Sa mõtled nagu seda 20 liitrist kilekotiga? Jah, täpselt nii, et ega ei oska praegu aimata, mis seal Tallinnas võib toimuda. Et aeg on muutunud ja eks me ka raha, isegi kurss on muutunud. Kuuldavasti linna majandamine peaks muutuma läbinähtavamaks. Läbinähtavalt, siis see on läbipaistvad kilekotid. See on üks lahendus.
aga siis ei saa sinna ühtegi reklaami peale panna. nojah, et Reform toetab või Kesk ei toeta või noh, vaevalt. pahatihti läbinähtavad või läbipaistvad ilekotid on isegi tugevamad kui selles. On küll jah, mina näiteks viin sellega prügi välja. Raha ma ei vii välja. Ja kui sisse tuleb taarat, jah, nüüd oleme jälle otsapidi siin Kreekas, et siin ei ole mingit taarakäitlust ehk et kõik läheb prügikasti ja osa sellest on kindlasti taarast. Kui keegi kuuleb mind kolinal midagi vedamas, siis see on puhas prügi. Taarapunkte meil siin ei eksisteeri, vähemalt selle saarel mitte, ilmselt ka mitte terves riigis. Või on Ateenas olemas? Õllepudelid on ringluses selles mõttes, et sa võid viia tagasi poodi need samad pudelid, mis sa oled ostnud ja siis sa saad... See valalt need saavad täis, ole hea. Kui sa seda regulaarselt teed, siis sa saad õlle lihtsalt 10 või 20 senti odavamalt. Okei, sa pead mulle andma need õiged aadressid. Tõsi, ma ei tea, millal ma mandri Kreekas satun, aga hea teada. Et äkki järgmine kord, kui me esineme siin podcastis, siis on selleks korraks ka see koalitsioon õnnelikult siis koos, et me võime selle auks mingi laulu näiteks teha või midagi. Lauluga seoses siis see teine Eesti teema, et keegi Jüri Kivit, jälle. Kes vist on vene rahvusest kodanik, sai siis päris palju trahvi selle eest, et ta rüvetas Eesti hümni. Et ma ei ole vist ühe korra olen seda lugu kuulnud, mida pealtnägija vahendas. Ma ei tea, kas see ülevalgi enam on, kui see... Ma ei tea, kas me tohime seda üldse lasta. Järgmine hetk on see, et sa pead oma sõnu sööma ja me 3 korda enam meediks ei saa. Ja just me ei lasegi seda. Ja me ei lase seda. Järgmine kord saame meie 15 000 trahvi. Täpselt nii. Ja 15 päeva näiteks. Eesti hümnil meloodial põhineva muusikavideo pealkiri oli siis Mu riik on hulluks läinud. Ma seda uudist ette lugema ei hakka. Ei, ärme isegi teeme lahti. Veinike on siis jah saanud 15 tonni trahvi, et ma olen selles mõttes muidugi päri, et ma tean, sa võid mingeid muid asju rövetada ja vist isegi näitlejad seal, kes on Lutsu preemia saanud, et nalja võib teha kõige üle, aga vist on mingi seadus, vaata, et lipu ja mingi sümboolika kohta vist ei tohi rövetada. Raul Mee on teinud näituse, kus ta siis nagu sinimustvalge motiivi peale oli kirjutanud mingid kirjad. Ta sai mingisuguse hagikaela, Proks tegeles sellega, aga ta tuli puhtalt välja ja tegemist oli ikkagi kunstiga. Siin võib tekkida see, no ma nüüd niimoodi harrastusjuristina pakun puusalt, et juhul kui tegemist on kunstnikuga ehk siis nagu tunnustati isikuga, muusikuga. No näiteks jah, et siis, no jah, kui muusik on ka kunstnik, et siis sellisel juhul on see lubat mingites piirides, aga et siis nagu, et igaüks, kes arvab, et teeb kunsti, siis see ei lähe läbi. Noh, ma mõtlen seda, et ma tea, riigi sümboolika ekskrementidega kokku määrida või mis iganes. Et ma ei ole seda ise uurinud, aga see võib olla niimoodi. Siin on öeldud, et trahvisummast suurema osa 9600 eurot moodustab semiootilise ekspertiisi tasu. Jah, see on väga huvitav, et enamus raha läheb lihtsalt mingitele bürokraatidele maksmiseks. See meenutab, meil oli kunagi vist, no päris kindlasti oli, ma mäletan uudist Riigikogus, mis mingi pornokomisjon, mis pidi selgitama välja, mis on porno ja mis ei ole. Ma kujutan ette, kuidas nad, kogu aeg on Riigikogu rääkida, et tegelikult see, mis me näeme nagu sealt ülekandeid, otse ülekandeid, see on ainult mingisugune Kajaga sitt jäämäe tipul. Ehk et sellest, mis Kajaga sitt mäe tipul jääb välja, siis moodustab see, mida nad teevad kabineti uste taga, siis kinnistes ruumides. Ja ma lihtsalt kujutan ette, kas pornokomisjon siis võtab terve hulga kassette ette ja hakkab menetlema pornot. See on porno, okei. Semiootilist ekspertiisi. Ja, et vaata, nemad said raha sellest, et vaatasid pornot ja tuvastasid pornot. Ja siis nüüd see semiootiline ekspertiis sai raha sellest, mis tegelikult oleks pidanud minema selle riigi hüvanguks, kelle sümbolid siis keegi on rüvetanud ja nagu ma aru sain, siis isegi see semiootiline ekspertiis ju tuvastas. Ehk ta jäi süüdi, mis tähendab seda, et jah, riik on väärt kompi,
aga ta ei saa seda sellepärast, et selle võttis endale see komisjon, kes ütles jah, teil on õigus saada raha. no siin need, kes tegid seda analüüsi, need leidsid, et selles Youtube'i videos ei olnud ainsatki positiivset hinnangut Eesti suhtes, et kui ta ise ütles. aga ta ütles, et see on tema riik, minu riik on hulluks läinud. See on nagu vaata, see, kes oli Chalice, see kirjutas selle loo Minu inimesed, eks ole. Jaa. Nii, see on nagu siis ja ilmselt kuna tegemist oli hümni ehk siis riikliku sümboolika, siis ta ei tohtinud seda oma riiki selles mõttes kritiseerida. no jah, et riik, see olen mina. No, et tema riik, mitte nagu meie riik, vaid noh. Ta on ise öelnud, et tema looming on mitmekihiline ja ainult primitiivsed inimesed näevad neist ainult esimest. Aga tegelikult pole seal, siis see analüütik ütleb, et tegelikult pole seal kihte, kiviti, sõnum on selgelt üheplaaniline. Ehk siis nad saavad asjast täiesti erinevalt aru. Üks ütleb, et tema näeb nagu seal mitmekihilist sõnum, teise arvates mitte. No mina soovitaksin luua uus komisjon selgitamaks, kas on mitu kihti või üks kiht, kas nad räägivad samast juhtumist, et kummal on õigus, kas selle Jüri, mis ta nimi oli, Homenja, ei Jüri Kivit. Eesti nimega vene rahvusest mees. Okay. või oli tal vist ema oli üks ja isa oli teine. No mulle näiteks ka niimoodi, et ema oli üks ja isa oli teine, aga noh, tänapäeval pole see vist enam niimoodi võimalik, et või täna on see täiesti võimalik, et ema ja isa olid täiesti üks. Et noh, see on muna pooldumise teel või kuidas see käib? Tänapäeval sul ei ole enam ema ja isa, sul on lapsevanem 1 ja 2, ise otsustad, kas sa oled 1 X ja Y kromosoomid on olemas. Kus meie? Nii, aga ja mina soovitan ikkagi luua komisjon selgitamaks, kummal on õigus ja kas tegemist oli ühe kihiga või mitme kihiga. See oli ka Napoleoni koos. Kes määravad komisjoni liikmed? Täpselt nii. Okei, vot see on järjekordne. Ma arvan, et selleks oleks vaja Riigikogus komisjon moodustada. Komisjonide määramise komisjon. Jah, täpselt nii. Tegemist on nagu Napoleoni koogiga. Seal võib olla kihti kui palju, aga olete kunagi üheski Napoleoni koogist Napoleoni leidnud? Ei ole. Sama nagu Aleksandri kooli või? Oled sa leid mõne Aleksandrised, kui sa võtad veel hullemaks. Ehk et mul tuleb meelde kadunud isa, kes ütles, et tal oli keegi kirjutanud puurida peale hui. Ja ta oli 2 korda kõik halud ümber ladunud ja rääkiski ei olnud leidnud. Mis tähendab seda, et alati ei tasu uskuda seda, mida on peale kirjutatud. Et nagu pealkirjad ei loe alati, pealkirjad ei päde. Et siin võib olla järjekordne see lugu, et meil tuleb nüüd meediakriitika rubriik. Ja see tuleb eraldi veel. See tuleb selle G-punkti ja meditsiinilist uudiste asem. Me oleme meelega jätnud meediakriitika välja, sest muidu me ei mahu eetrisse ära. Täpselt nii. Aga jah, et ma arvan, et siin on tegemist ikkagi oluliselt sellega, et kuidas keegi midagi nimetab. Üks ütleb, see on üks kiht, teine ütleb, ei, siin on mitu kihti. See on üks kiht, see on mitu kihti. Noh, selles mõttes tuleb teha vahet, aga selleks on vaja komisjoni. Jüri Kivit on nüüd saanud teada, et ei ole vaja irvitada Eesti Vabariigi üle. Ei ole vaja. Sest et vajaldab tal 115 000, et iga kuu võtta on kuskilt. No vajaldab, iga kuu hakkab seda mõnitama. Ei, no tal on neid laule palju ju. See oli ainult esimese eest sai või? Ühe eest sai vist. Okei. Ma just, no ilmselt ta sai kogu krempli eest, aga lihtsalt ühe asja eest sai nagu noh, täis laksu nagu. Okei, no ära rohkem lugusid tee, mõnda aega. Seni kuni, kuskilt tuleb mingi papp peale, siis võib jälle muusikat teha. Võib mõnda teist riiki kritiseerida ka. Eesti uudistest leidsin veel olulise, mis võiks sulle olla tundnud eriti sa nagu töötu, nagu sa oled, on ju. Täielik. Brüsseli korrespondenti otsitakse. ERR-is uudis selle kohta, kuulutati välja konkurss ja korrespondendid uuelt oodatakse. Kes see? Ennem oli seal ka meil oli Johannes Trallalala. Ja pärast seda on Joosep Värk olnud seal. Võt ma olen ajast maha jäänud. Kuna oli Treufeld, eks ole? Ja enne seda oli Felix Undusk. Ei, mitte Undus. Felix Leet. Me läksime ajast liiga kaugele. Me tuleme ajast tagasi, ettepoole. No siis olid ju veel issand jumal, kes seal kõik olid? Just nimelt, ma saan sust aru, kes seal kõik olid.
jah, issand alasti, ma ütleks mul lihtsalt nimed ei tule meelde. mulle tuli näod ka enam meelde. Lembit Vahesaar ja suisa nii, okei. ühesõnaga korrespondendilt oodatakse vähemalt 3-aastast töökogemust ajakirjanikuna 30 aastat. Euroopa Liidu poliitika, kultuuri, majanduse ja ühiskondlike teemade tundmist lõdvalt, puusalt. Suurepärast inglise keele oskust, kasuks tuleb ka teiste võõrkeelte oskus. Näed, siin saad oma türgi ja kreeka keele oskust no täpselt. Malakas. Auto ei lubad olema sulle. Okei. Jääb ära vist, jääb ära. Me lähme lennukiga. siin. Ja maandume täpselt, oota, mis see Brüsseli lennujaama nimi oli? Karla Magne ehk Charles Magne ehk Suure Karla ehk siis Karl Suure lennujaam. Ja meil ei ole vaja mingit lennupiletit. Lennupilet on vaja, aga meil on ühtegi autojuhti isegi. Ma oskan siit minna isegi jala. Ma olen siit käinud mitu korda Brüsselis. Ma lennujaamas olen selles Leffe õlletoas. Jaa. No sealt saab ka. Seal küll autojuhilubasid ei küsitud nagu siin. No tutvusi saab sealt oluliselt, jah. On sul mõni Eesti uudis meile vahendada, mis oleks tunduks nagu oluline ka maailmses kontekstis saamusel? No väga harva on mingisugune Eesti uudis, mis maailmses kontekstis oleks nagu päriselt nagu... Siiski. Ma olen täna väga aktiivne pool. No nii, ole sina seekord. Et seoses nende Tallinna võimu asjadega veel siis Marek Reinaas, kes esindab vist Eesti 200, leidis, et leiab, et kuna nad arutavad Tallinna linna tulevikku ja linna juhtimist, siis et ohvitseride maja ehk siis Vene kultuurikeskus tuleks nagu siis nüüd ümber teha väikerahvaste kultuurikeskuseks, et kuidas see sõna oli, et mitte enam nagu Vene kultuurikeskus, vaid erinevate väikerahvaste, marid ja utmurdid ja burjaadid ja kes meil kõik selles siis on. Burjaadid. Et siis võiks olla näiteks Armeenia, Aserbaidžaani kultuurikeskus. No näiteks võiks ju olla ka Vene-Ukraina oma kaldkriips. Mingi, selline sektsioon. Lühike kommentaar on see, et kui mitte esimest korda, siis üle pika aja Reinaaselt päris nagu pädev mõttevälgatus, et võiks olla küll jah, et miks ta peab just on Vene. Seda enam, et see maja ei ole ju kuigi vana, ta ei ole olnud nagu Vene aadlike kogunemispunkt ehk Vene klubi oli see maja, kus on praegu Keskraamatukogu Tallinnas, siis Vabaduse välja. Ei, vabandust, see on Estonia puiest ja merepuiest. Ei, ma räägin sellest, mis on panga vastas, Eesti Panga vastas. See oli Vene aadlike klubi või Vene klubi. Aga see oli alguses, mis ta oli siis, Tom Morskov flota, ehk siis nagu Vene mereohvitseride maja ehk TOF siis. Ja nojah, et enam ei ole Vene meremehi seal, et see võib täitsa vabalt selle ümber jagada väikerahvastele, jah. Seda enam, et kui palju neid Vene ohvitserid just otseselt vene rahvusest olid, vene keelt on tüüpid rääkima. Aga kas sa kujutad ette, mis väike kultuurid, kes meil siin esindatud on, et kes need seal siis, kes need siiamaani on takistanud seal koos käia, et Vene kultuurikeskuse all ilmselt on toimunud paljude erinevate gruppide. No, ingušid, tšetšeenid, mis igasugused grupeeringud võtke hea koos. No, omaette lugu on see, et kas nad saavad seda siis nagu teha, ma ei tea siis riikliku või linna egiidi all. See on nüüd omaette lugu on. Jah, kahjuks ei oska kaasa rääkida, ma ei ole koalitsiooni läbirääkimistel osaleja, ei ole osalenud. Nii, olgu. Nad siin selle teema ei taha jälle süvitsi minna, sest et tundlikud teemad. Aga räägib siis natukene nüüd uus rubriik mälu ja tagasi minevikku, et see on nüüd sinu sisse juhatada.
jaa, tõepoolest. Kui ma eelmine kord natukene puudutasin juba seda, et saamuse ja üleüldse Kreeka ajalugu on... Me peame uue selle... Jaa, ma tean, ma võin ka uue võtma. Pane kinni. See 30 minti sai just täis. Oleks ta kustutas ära või? Või mis ta tegi? 4 sekundit jäi praegu järgi, jah. See tähendab